Пылтыр кӱскӱде Ӱс-Чул аалда ӧрт ӱзӱрҷеңнер посты пӱдіріліп пастаан. Ағаа республика бюджедінең 8 миллион салковай кӧріл парған. Тоғыс хайди парчатханын ӧрттең тоғыр кӱресчең службаның аймах паза республика синіндегі пастыхтар сыныхтағда тутчалар. Чылығ туста чир тоғыстары иділген, фундамент салыл парған. Тоғысха марығ оңдайынаң таллағ иртіп, пис кізі алылған. Оларға Асхыста ӧнетін ӱгредіг курстары азылған. Курсанттар тоғыс оңдайларынаң танысханнар, теория сурығларын ӱзӱргеннер. Амды олар тик ниместең ӧрт полыбысса, пілістерін сын киректе тузалан поларлар. Чыл пасталарынаң ӧрт ӱзӱрҷеңнер Ӱс-Чулдағы постта хадағда турарға кирек полғаннар. Че чуртас позының тӱзедіглерін кирче. 1 январьнаң Асхыссар чӧрчебіс, анда тоғынчабыс. Дежурить полчабыс анда. Ну, водительлер суткалардаң, а мин кӱн ортазын 8 частаң ирге кире. Чӧптезіг хоостыра пӱдіріг тоғыстары пылтыр Наа чыл пайрамы таңда даа тоозыл парарға кирек полғаннар. 1 январьдаң тізең ӧрт ӱзӱрҷеңнер дежурство сығарҷыхтар. Че пост ам даа ин турча. Пу наада сурығның узы-пазына сығып аларға тіп, республиканың ӧрттең тоғыр кӱресчең службаның тоғынҷылары паза орындағы устағ-пастағдағылар кил пардылар. Олар сыныхтағны ізік хайди тоғынчатханынаң пастааннар. Машина турар орынға паза аның полына паалағ пирілген. Ӧрт ӱзӱрҷеңнернің тынанҷаң паза кип-азах хайраллаҷаң пӧліктері дее хайығ чох халбааннар. Анаң андар чылығ пирҷең паза электричество палғалызы сыныхталған. Хайда даа ол-пу читпестер ілезіне сығысхан. Тураны чылыдарға турғызылған пестің кӱзі уғаа асхынах. Пасханы аларға килізер. Ағаа хоза труба саба салыл парған. Подрядчикке алҷаастарны тӱзедібізерге, хайзы тоғыстарны тізең наа чылле идерге чоохталған. Срок пирерлер, ну, сағынчам, пірее 2-3 неделя аразында прай саларлар. Ноға, значит, подрядчик пӱӱн тоғынча, акт ал полчалар, анаң уже, я, ахча ал полчалар, я, ну, парыпчалар. Анаң піс оларны тілепчебіс, чтоб мындағ ниме полбаан, пока читіре ит полбаспыс, піс оларға ахча тӧлебеспіс. Ӱс-Чулдағы ӧрт ӱзӱрҷең постха 1985 чылда сығарылған машина пирілче. Че пеер наа кӱстіг техника киректелче тіп чоох кӧдіргеннер аал чуртағҷылары. Республиканың ӧрттең тоғыр кӱресчең службаның устағ-пастаа ол сурығны пӧк салар оңдай табылар тіп ізендірген. Ӱс-Чулдағылар наа пост тоғынып пастапчатханын часхыда таныхтирға тимненчелер.